Diamu namin na nami arena bersejarah do saderion dito nga ni Bangsota topet saderion sa 17 Agustus ulang tahun ni Bangsota na pa 80 taon. Alani songon warga negara na Burju Marroha hita tapak kema kesempatan sa tokin laho mangedehon Indonesia Raya dohot menghenimkan cita dalat talaho makalason pasu-pasun itu hatta na mangalehon kemerdekaan ni tutungan ni Bangsota pola sonare sahatu na marumur 20 tahun. Tamulay marhita na mangedehon Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah Tuhan darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu hidupku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Untuk mengenang jasa para pahlawan yang memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia, yang memberikan tenaga pikiran bahkan hidupnya, dan juga untuk mengenang jasa para pahlawan iman yang telah mendedikasikan hidupnya untuk menyaksikan Kristus, juga mengenang jasa para pahlawan gereja yang telah memberikan hidupnya bagi gereja Tuhan. Marilah kita sejenak hening cipta dimulai.
Hinang cipta selesai. Hudul mahita kamanginang. Horasma dihita na marminggu sadarion. Mingguta sadarion margoar minggu pasiahon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta mangolu songon ngolu niaka naung malua. Mare demahita sian buku ende nomor 557 ayat sada 1 ayat tolu di ayat tolu rim mahita jongjong. Hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Disuruh de batado anakna gabe pardengganan taringot tu dosata, hamu alea kadongan, molo songoni di haholongi de bata hita, ikon dohot do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Say tangihon mahami tu anakmu. Asa ibana na puna hami. Lehon madihami haporsiao na sitong. Asa holan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuakana di hasyanganon. Ay holan hodo haposan dohod haporusan. Say asi maroham patuduhon tuhami dalan tuhatuaon. Asa jupang hami asi niroham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mare dihita sian buku ende nomor 478 ayat sada dohot tolu.
tangihon hamuma patik ni debata na nenet sian Galatia 5 ayat 1. Asa saud malua hita, umbahen na dipalua Kristusi hita, hot mahamu jongjong atong jalaunang beolo hamu patuduhon ni auga parhato banani. Rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahom nombar tepatik ini. Marede mahita sian buku ende nomor 436 ayat 1 dohot ayat 3. Tato putima dosata di hadapan ni Tuhan debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siro hami dahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosan nami nagodangi. Di bagasan hajahatot do hami tubu. Jaladanga dong hapor siaon di bagasan roha nami hian. Saluhud do hami manimbil sian aka dalammu. Macai godang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songon sitong na mangolu au ninda Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro hakumida hamatean ni parjahat. Na lomodoro hakumida hamumula ni parjahati tumadik kondalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita sian buku ende nomor 436 ayat 1 dohot 3.
tabegema hata ni debata turpuk epistel di ari mingguon nanienet sian Jeremia 34 ayat 12 sahatu ayat 16 tajahama marsikat sorin alai dinaro muse alai alani ro muse maha tani Jahoba tu si Jeremia ninnado ganup papi tu taoton ikon ganup hamu paluahon dongana marga heber naung manggadison dirina tuho ikon onom taun lelengna pangulahonon naho dungi paluahonmu boti ibana sian lambungmu hape dang ditangihon opumuna au jaladang ditarehon pinggolna. Ayat 16 rap hitamajaha alain nunga hosing muse rohamuna gabe diramuni hamu goarku jala mulak dibuan hamu ganup naposona bawa dohot naposona boru-boru akanau pinaluamuna buti marguru turohana sida gabe marhata ikon hamu tunasida sumuang gabe naposona bawa dohot Ido sahatna martua doakan tumangihon hata ni debata jalanau upeopsa amin. Mare dehita sian buku ende nomor 437 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong hita. Tidakon maha porsiautai songo nahina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman natinimuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang soha bubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banotoru dong ditano na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hodol tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia
Huria hato panihala Kristen akan abadia, dohot diha sesaan ni dosa, dohot diha taina mandok, mulak mangulu sogod daging ni halak naung mate, dohot diha nguluan na sora suda. Amin. Kor ina hana. Tabegema tikting ni huriata. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 17 Agustus 2025. Sada Romawi Tikting Maragam. Sada namandohoti ulaon pakobasion Huria. Namandohoti aka kegiatan dohot pakobasion di Huria nasa mingguon toropna. A. Kebaktian minggu godangna siaratus pitu halak. B. Partangyangan 247 halak. C. Sermon kategoria 100 sada halak. 2. Manjakkon manang panabalan sintua. Diari minggu sadarion di patupa huriatado manjakkon manang penahbisan situa tu opat halak
calon sintua naung marsiajar lelengna 2 tahun. 5. A. Calon sintua AMN Boru Barimbing. B. Calon sintua NT Boru Napitupulu. C. Calon sintua AR Situmorang. D. Calon sintua W Hutapea. Tolu. Sermon manang PA bulanan kategorial. Sermon manang PA remaja dipatupa di hari Sabtu 23 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di Gedung Paulus. 4. Ibadah remaja dan naposo. Sesuai haputusan rapat di Dewan Koinonia mulai mingguon 17 Agustus 2025 ibadah remaja pukul 10.06 WIB gabe ibadah remaja pemuda manang ibadah variatif full band. Pangidohon tu aka remaja dohot naposo bulung asa bergabung tu kebaktiani. 5. Pelean paduahon tu pesta gotilon. Pelean 2B anon tapasahat ma di bagasan amplop tujolo dung sidung pelean 2A. Ima tu pesta gotilon. Tapasahat mai di bagasan las dohot ias niroha. Onom kegiatan persektor. Dung sidung minggu pukul sia WIB tarparade mati kita laho mendukung kegiatan dalam rangka pesta gotilon ima persembahan sektor onom Betsaida. Domu tusi dung sidung ibadah pukul sia WIB dang pola B jolo masih jalangan hita di pintu gereja tukma di akka ingana tabe. Tum minggu naro tanggal 24 Agustus 2025 ima persembahan sektor Walu Hermon. Rap manupahi mahita di aka program ni panitia. 7. Doa bersama merawat lingkungan hidup. HKBP Distrik Deboskap, DKI Jakarta, Bekasi, dan Banten akan melaksanakan doa bersama merawat lingkungan hidup pada tanggal 18 Agustus 2025 mulai pukul 6 WIB bertempat di Tugu Proklamasi Jakarta. Kegiatan ini akan diawali dengan long march dari kantor PGI yang akan dilanjutkan dengan ibadah bersama di Tugu Proklamasi. Orasi dan pernyataan sikap HKBP mengenai merawat lingkungan hidup khususnya di Tapanuli. Kegiatan ini dihadiri oleh Opui Eporus HKBP, HKBP Depok 2 melalui tim doa, BPH dan beberapa jemaat. Berjumlah 25 orang akan mengikuti kegiatan tersebut. Rombongan dipimpin oleh Uluan Huria. 8. Walu pemeriksaan gula darah dan konsultasi gizi. Minggu 17 Agustus 2025 dung sidung parmingguan Manugot pukul sia WIB Huria Marhite Seksi Kesehatan patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu jala di hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 patupahon konsultasi gizi. Sia bunga altar. Bunga altar mingguon ima persembahan sian calon sintua nabaru di Tabalhon. Mauliatema di Pasat Huria Tunasida. 10. Seksi musik. Seksi musik mengadakan perekrutan pemain organ.
Bagi yang berminat silahkan mendaftar ke Paniroy seksi musik Amang Situa J Pangaribuan HP 081574292883. Sapulsada Tikting Ruas Natamba. Mamuka Minggu Sadarion Gabe Ruas Nihuria Tama. Keluarga Jan Maswan Sinurat. Inang Meilin KG Manurung. Rap Dohot Sada Ianakon Nasida. Nasida Rosian Gereja HKBP Martoba. Resort Martoba Distrik 5 Sumatera Timur. Sonari Nasida tinggal di Jalan Kober nomor 15 Beji. Sektor Sia Bethlehem. Dung Sidung Tiktingon Pinangido Matu Nasida Rotu Jolo Laho Patandahon keluarga Nasida. 12 Tikting Marbagas. Nunga Manjalo Pasu-Pasu Pardongan Saripion Edward Romel Sinaga. Anak ni Amata Wilson Sinaga Nahinan. Inang Etiana Boru Situmorang. Alamat Sungai 2 Tanjung Leidong Ruas HKBP Kampung Teladan Resort Tanjung Leidong Dohot. Eleonora Boru Silalahi Ruas HKBP Depok 2 Resort Depok 2 Boru ni Amata S Silalahi Nahinan. Inang Dingse Rusliana Boru Panjaitan. Alamat Jalan Anjas Maratolu nomor 140 di Pasu-Pasu di hari Kamis 7 Agustus 2025 di Gereja HKBP Kampung Teladan Resort Tanjung Leidong. Sapulutolu Ruas Namonding. Nah di hari Kamis tanggal 14 Agustus 2025 Nunga Jumolo Marujungolu Amang Situa MT Sitorus Nahinabaluhon ni Inang K Boru Manurung Ruas ni HKBP Depok 2 Sian Sektor Tolu Kapernaum. Tutup umur 70 tahun 10 bulan. Dipataru tuudean di hari Sabtu tanggal 16 Agustus 2025 Dungjolo di Paborhat Sian Gereja. Taboan ma ditangyakta asatumibu tarapul sude keluarga. 14 Partangyangan sektor. Sektor Sadamoria dibagas ni keluarga AF Siregar Boru Sitinjak. Sektor 2 Betania dibagas ni keluarga El Sinaga Boru Simanjuntak. Sektor Tolu Kapernaum dibagas ni keluarga Nyonya Sigalingging N Boru Samosir. Sektor Opat Sinai dibagas ni keluarga H Davidson Simatupang Boru Haryanja. Sektor 5 Kana dibagas ni keluarga Rudolf HP Siaan Boru Silalahi. Sektor Pitu Karmel dibagas ni keluarga IM Pasaribu Boru Sitindaun. Sektor Walu Hermon dibagas ni keluarga Ruas Sektor Walu Hermon. Sektor Sia Bethlehem dibagas ni keluarga T Tambunan Boru Pardede. Sektor 10 Nazaret dibagas ni keluarga Ruas Sektor 10 Nazaret. Sektor 10 Sada Jericho dibagas ni keluarga L Manulang. Sektor 12 Mahanaim dibagas ni keluarga O Simanjuntak Boru Tarigan. Alamat Dohot jam masuk pertangyangan di sektor Boima di Ida di Warta PDF Manang acara Natinongos ni Situa sektor di Ganop sektor. 2 Romawi Tikting Parhepengon. Saldo ni Huria di bagasan Mingguon 16 Agustus
2025. Huria godangna 30 juta 178.074 rupiah. Pusat godangna 3 juta 342.024 rupiah. Diakoni sosial godangna 54 juta 881.010 rupiah. Pembangunan godangna 6 juta 430.000 rupiah. Transistoria godangna 8 juta 160.000 rupiah. Sai di pasu-pasu tu hatama akka peliani nang ulaon di huriaon bahen sangap di goarna jalalas niroha di hita ruasna. Aka tikting naso jinahahon boi mata jaha di warta naung sahat tuita. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan nasa minggon. Pinasahat ma partikian turuas na baru asa patandahon diri. Sudah. Shalom. Terima kasih telah dikasih kesempatan untuk memperkenalkan diri. Kami keluarga J Sinorat Boru Manurung dikaruniai satu anak, Boru Margowarma Patricia Angel Sinurat, sonari marumur 16 tahun. Kami pindahan sian gereja HKBP Resort Martoba Pematang Siantar. Terima kasih telah diterima di gereja ini. Kamu amanginang semoga menjadi warga jemaat yang baik. Butima Jo Persita dan Horas Jala Horas mai di tasalutna. Kor Seksi Perempuan.
Marede Mahita, sian buku ende nomor 448, Jalata Pasahatma, pelean sadaa dohot sadabe. Dami ni debata na sumurong siyan sa loob na roha, imamangara mo ti ati-ati dohot pikiran mo,
di bagasan Kristus Yesus. Amen. Barita nauli di minggu tasadarion nalaos ubuk tu hari perningotan kemerdekaan di bangsota imana tersurat di Sada Petrus bidu 2 ayat 10 sada 110 pitu songonon ma dido ali akka haholongan huapoi mahamu songonak kapai solat jala halak dagang orom hamuma akka hisap-hisap niroha sibuk namaralo dopak pertodion marparange nadingkan mahamu di tonga-tonga niak kaparbegu asa ia dong napahata-hata kamu songon akka perjahat gabe dipasangap nasida debata diari panuluhani dung diida dinggan ni ulon muna uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan dihazol maon alani tuhani nang maradopon raja parhuaso pargicang nang maradopon panguhum akka nasinuruna mamicang akka sibahen na jahat alay mamuji ia siula na denggan ayod dolomo ni rohani debata naeng mamarhite sian ulaw na dinggan popoman muna haotoon ni halak na orang roha ayak kanong melua dohamu alay unang mapinakke haluaw ni mangod dingi hajahaton songon akka naposo ni debata matahe marhapat tunon mahamu tu sasudi haholongi maakadongan habiari madebata pasangak ma raja merdeka atur tadarun na warna merah sudi hube deng nuai mon moliate ma puji Tuhan jarang dosongonon ate apalatongon mingguta ubuk tuari tanggal kemerdekaan di bangsota amang inang sadarion marlasiroha do bangsota mamestahon hari kemerdekaan na pa 20 tahun marningot dohita nang diakka pejuang na berkorban bahkan naulu mangalehon hosana merebut mempertahankan kemerdekaan ini gabiboy tanikmati sonari kemerdekanon tutu nakpenaong 20 tahun hita merdeka dan apala sikop dope sude cita-cita dohot tujuan ni kemerdekaan ni ima masyarakat adil dan makmur si perjuak konon di bangsota dope alani si tangyak konon tadotoktong nangaka pemimpita asa satong marbisuk mabuan bangsot tahun tu keadaan alam dengganna lau mencapai tujuan di bangsot tai gabe masyarakat na adil dohok na makmur ai molo jujur hita kemerdekaan ini tentu dang holan soal melua sian penjajahan di bangsa na asing alai lobi sianido sebetulnya pertanyaannya adalah apakah kita benar-benar memakai kemerdekaan ondo dengan menang justru menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk hidup semau gue. Hatan itu hatta di Galatia 5 ayat 10 madok tu haluauni do hita diju. Asal unang haluauni gabe parbociran di sibuk menjadi kesempatan untuk kehidupan dosa. Tetapi kemerdekaan itu menjadi kesempatan bagi kita untuk melayani seorang dengan yang lain oleh kasih. Domutusima amanginang nanaing dohonon ni hatan itu hatta nama makulingi hita di hari mingguon di hari kemerdekaan di bangsot tahun ay songon hala Kristen daong pinaluan ni Kristus hita ima marhite tema ni mingguta sadarion mangulu mahita
songon ngulu niaka nong pinalua. Hiduplah seperti orang merdeka. Adong ma tulu hal nanaing berengota siya turpukon domu tu topik ni mingguta sadarion. Perjulo molo didok mangulu songon ngulu niak kanong pinalua, hidup seperti orang merdeka. Perjulo akanong merdeka mampu mangorong, mampu menguasai dirinya. Ido akana merdeka. Dia 10 sadai torang do didok aliak kadongan huapoi mahamusong nakapai solat. Jala halak dagang orom hamuma. Aka hisap-hisap ni rohasibuk namaralo dopak pertudion. Merdeka merlapatad doi adong dihita kuasa untuk menyatakan tidak. Madok dang tu naso lomo ni rohani debata jala huaso madok olo tu lomo ni rohani debata akanong merdeka dang be dipatuduk hagiok ni daging namaralo imatulomo ni rohani debata. Molo halak na dipimpin hagiok ni daging na sa sitong na dang merdeka dupi. Alay halak na sedang tertawad dupi. Tertaban. Ditaban hagiok na. Halak na merdeka mampu doi madok dang ala nunga maralo tua porsiaon. Mampu doi madok yes. Olo ala hobar doi ima tulomo ni rohani debata. Ibarat ni halak na mangalang siya langon, halak na merdekai boy do madok cukup. Halak na merdekai mampu di madok sae. Halak na merdekai boy do madok dangbe. Dang dipatuduk ima keinginan nabe ibana. Itulah orang-orang yang merdeka. Naung malua, naung merdeka di bagasan Tuhane. Hampir 3 dekade si Nelson Mandela, ima pemimpin ni Afrika Selatan ini di hurungan. Torop dohalak dung ruar sian hurungan. Mereka keluar dengan hati yang penuh kebencian, penuh dengan dendam. Tetapi Nelson Mandela, dia keluar dari penjara, memilih mengampuni orang-orang yang pernah menyakiti ibana, termasuk salah seorang sipir penjara nahya painupon tuibana ima aek nani inum ni sipir penjarai. Aek nani inum ni ima di painupon tuibana. Alai dung haruar ibana siap penjara. Memang mardonga biar do sipiri. Alai rodo ibana. Diampuni ibana doi. Adong dosa dapat dohanna nama saya terkenal. Kebencian itu bagaikan meminum racun. Lalu berharap orang lain yang mati. Ibana manginum rasun alai hirim rohana halak mate. Di hangoluhon si Mandela itu kemerdekaan sejati bukan hanya bebas dari penjara. Tapi kemerdekaan sejati adalah bebas dari belenggu kebencian.
bebas dari belenggu dosa. Hidup bahen dung presiden ibana, na dibangun ibana dang tembok kebencian, tetapi yang dia bangun adalah jembatan persaudaraan. Tali marana pinatupan yang Mang Jokowi di periode na berpudi. Songokala Kristen kita penunga dimerdekakan Kristus. Dan kemerdekaan itu tentu dang bebasi lau mangulahon ape. Kemerdekaan itu tentu bukan berarti bahwa kita bebas melakukan apa saja. Tetapi kemerdekaan itu adalah bahwa kita bebas untuk hidup benar. Bebas untuk memilih kehendak Tuhan. Lomo ni rohani de mata. Ido akka naung pinalua ni Tuhani. Mampu mangorom, menguasai diri dan dipatuduk hagiot ni ginda bebana. Molo sukun noai akamang merdeka dohamu akamang ijebu. Adong amai sunna sumerdeka di jebu. Hamu akainang merdeka do hamu jebu. Merdeka do. Sotong doh bereng akabuhin akamaton hira wajah-wajah yang tertekan. Hira wajah-wajah na sumerdeka rupanya te. Dang adong sunna DKI ate. Manangakay na tono aing sahira adong do naso pala merdeka rupani berengon. Rani adong dihan maddo songonon ase unggajang do umur ni ina na mebel winna. Sian aman na mebelu, mak sudah kamang ate. Buasa inna alana dang adong be namenekan ibana inna tong. Merdeka mampu mangorom dang dipatuduk ima hagiok nabe ibana. Mulo songoni nga merdeka hita. Talu si bima ate. Halak na merdekai na paduahon ima holong dorohana dia kanadinggan gabe dipilitibana ma marparangen nadinggan ayat 12. Marparangen nadinggan mahamu di tonga-tonga niya kaparbig. Orang yang merdeka itu dia akan mencintai kebaikan. Holong rohana tu akan nadinggan. Gabe saya marparangen nadinggan ma anggo dipikiri. Adong dosa halak duli-duli na sangat terikat gabe pecandu sigaret bigu. Ate, ibotol sigaret bigu emang? Ate. Wala batak sigaret bigu duinna. Narkobai, aido sigaret bigu. Sanga doi mana tarikat, tu si mulana memang merasa bebas do ibana, alabu ibana mamakke sigaret bigu sa di hari pe. Alay sa sitong nadang na bebas ibana, alay na diperbudak do alani cando. Siga do ngoluna, keluargana dohot hay pasunna. Alay disadatiki bertobat maibana dan dia kemudian dipulihkan. Dung didalani ibana rehabilitasi, jalamulak ibana tutuhani, mulai maibana makkaholongi nadinggan, dijagahon mapamatangna, mangula maibana dengan jujur, ringgas maibana marminggu, jala menjadi pelayan di gereja. Jalaga berelawan ibana mangrupiak kena poso asa unak sanga madabu tu songoni. Saunari sekarang dia benar-benar merdeka. Bukan karena bisa melakukan apa saja, melainkan karena ia sekarang orientasinya mencintai yang baik
dan tidak lagi dikuasai oleh yang jahat. Merdeka bukan kebebasan melakukan apa saja, melainkan kebebasan untuk memilih yang baik, untuk memilih yang benar dan yang berkenan di hadapan Tuhan. Ido na merdeka. Dan terintimidasi bagaimana di baik kalak ala di ulai mana daringgan, ala pilihan terbaiknya. Orang yang merdeka adalah orang yang hatinya terikat kepada kebaikan. Adong dosa ada keluarga ni parhalero inatai si tua. Jadi sugut manuguti didungoi inata si tuai masinoduk na suamina. Pak taruh jolo auto pasar. Neng belanja awin. Alai modok-dokir do piamatei. Kebedang ulu amatei. Ujungna gabe songon nama sialusan manasida rupani Roma inatai enggak diantar juga enggak apa-apa, tetapi awas nanti kalau minta makanan yang saya beli dari pasar, suamina hidup masongon ya enggak apa-apa juga. Moto hodok devi bangai suruh-suruh ho, sorong do pinggir tiam munang bosao tikinna. Gebelau ma inate inata situai naik becak mai bana. Di pasar di tuhor inate ma pisang goreng, manang goreng pisang. Hasoloan ni inate laos hasoloan ni amate. Duksaha di jabu di bereng ma nung ngadungo inata amatay laos liwat ma inatay siya julo ni amatay huhut sa songon na di kibas-kibas sebuti ima bukusan ni goreng pisangi mitor taranggo uap dua tong aromana gabe Roma amatay di jalo ma Roma inatay ala situa do ibana iko partodio do mengelusi amat tahun narohana Roma inate dia lusima ala dipangido pisang gorengon ada tertulis jangan mengingini milik sesamamu ala idak telu amatai ala istrina situa ikon sumutua doau narohana gabe lusima olo tohoro nani dokmi alai tersurat do di bibeli pangido hamuma saya na lehonon nado tuk hamuma saya na kapon nado di hamu lului hamuma saya na jupangat do hamu alai dangolo talu inak situai basituai belas telu be marayat ayat to maton narwana ido inatai masongonon didok Tuhan itu nasora mangula unang ibana mangan alai amate pedang ulo talu tong do dibayan siya katan itu hatai tarsurat do haholong imamusum tangyakom ma nababuru-buru hamu dia songon nahona ma tu rohani inak situai situa doau ninna rohani natai terharu maibana jala luluh marohana dibagi ma si panganoni natinuhorna nasian pajaki alai huhut ma didok tua matai nah pergilah jangan berbuat dosa lagi molo akka nau merdeka akan ada yang ganina ma pikiran holong marohana tu akan ading gani gabe marparang akan adinggan maibana napatuluhon akan merdeka manangolu ni akan merdeka imangolu na maruhut maraturan uduk tu akaruruh nadenggan nasinuan di hazal maun ayat 10
Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinua di hazol maun. Alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargicang panguhum akan nasinuruna mamicang sibahin na jahat. Alay mamuji siula na denggan. Orang merdeka itu hidupnya tidak serampangan, tidak sembarangan. Hidup. Targuar do bangso Jepang negara na maju jalan tertib di Portibio, salah satu negara paling tertib di dunia ini. Kunci nasida ternyata adalah hidup yang teratur dan taat pada aturan. Halak Jepang terbiasa do antri dengan rapi. Kaya berak kamu teh, dan kaya pemusa Jepang, dan arong kaya kamu, dah selalu pada duita. Mereka antri dengan rapi, terbiasa dan terlatih donasida membuang sampah sesuai jenisnya. Harotas kaleng-kaleng dia. Terbiasa terlatih donasida datang tepat waktu. Terbiasa terlatih donasida disiplin. Terbiasa dan terlatih donasida menghargai aturan bersama. Sudah contoh, di tiki gempado tsunami tahun 2010 di Jepang, kagum do pangisi ni Portibion sudi mamerek kalahi. Buasa, ainak pe terjadi bencana hebat, alai masyarakat nai tetap do antri tertib mendapatkan makanan dohot aka bentuan. Dan adong rupanina beribut. Dan adong rupanina marsito bisan songon namasa diluat konoha. Dan adongi apalagi menjarah. Dan adong Omas ada bukti hataridaan bahwa orang merdeka itu bukanlah yang hidupnya seenaknya saja, melainkan yang hidup tertib, taat aturan sehingga masyarakatnya maju, damai dan saling menjaga. Apostol Paulus manuk diturpukon halak nang merdeka tarida dui ngoluna meruhut uduk tua karuhut nasinuat di hazol maut ala ni Tuhani. Halak na merdeka do na ulo antri. Mulodang ulo antri na merdeka do pi. Halak na merdeka do na ulo masih rapusan. Halak na masih rapusan na merdeka do pi. Halak na merdeka taratur doi di bagasna. Gareja ni halak na merdeka pe taratur do. Itu dah. Halak na merdeka sarupa do hatana dopak do tudal ido na merdeka. Alai moloso merdeka asing do tudal asing do pak bagak do hubainna. Ola tudal enar wak beringin kan. Halak na merdeka marsitutu doi mangula ulonna adong manang suadong mernida. Ise do na mangula ulonna tiki adong mamereng burju. Hatu bedo. Molo di situan nai songoni nama renggasna. Kalau tuan nai iparsulap pak sudi. Halak na merdeka gararon nido tanggung jawab na tu panggung gomi do turia. Biru dah. Halak na merdeka, merdeka doi marpabahenan. Halak na merdeka dang marguru be itu halak lau marpabahenan nadinggan. Dang mamereng kiri kana be. Down. Itu yang merdeka. Namar pesta kotilono pikum merdeka do.
Anggo saya bereng-bereng ngomong ngamu sendiri becianu ate. Dang na merdeka dupi. Halak na merdeka ingoton nido pilih bulanan na. Alai molodang merdeka dupi pasti sipon na dupi. Nga merdeka sudion. Ngolu na merdekai dang ditotuhon nile ni halak beila ho patupahon si patupon na daong. Ala ni Tuhanido ibana panadaw na di Tuhanido ido ulaw na merdeka. Ngolu niya kanong merdeka ima ngolu na maratur jala uduk tuaka ruhut na dinggan. Atong hurian itu hata akanong malua akana pinalua dohita siap perhato badan ni dosa ima marhite-hite pengorbanan ni Yesus. Alani mangulu mahita songonak kanong pinalua. Mari kita hidup sebagai orang-orang yang merdeka ima mangorom diri. Dang be pinatuduk ni hagiot ni dagingon na maralo depak pertodio be ima nguluta. Holong marohat tadi akan adinggan. Halak na merdekai, holong dorohana dia akan adinggan. Halak na merdekai, uduk dia akan tanggung jawab haporsiona. Nang dia akan ruhut na sinua di hazal maon. Hurian itu hatta, laos diari sedarion, tapatupado penabisan tupat talak gawe situa. Dung mamolus masa perguruan. Moliate mata dokter de bata. Ala dipabakit do namar halado di hurie. Laos ikon tau dihon manasida marhite tangyakta. Asa dipargugui, diparbisuki jala dipatau Tuhani nasida. Aidang na ala naong sikop tau sudiak kanau paton. Ubay disuruh dipabakit gabe parhalado. Tung asini rohani Tuhanido ya. Ay ise mahuroha hita. Ubay na dong hita tao marhalado dia dupan nay na marmuliay soda ala haradin ni Tuhani mamarar hita ula-ula na matolpang do parhalado na subuy tajom iba na siyad dirina soda ala ni Tuhani alani de batama pangasaw kam jala marhauduhon tiba na mam jadilah sintua yang merdeka juga. Na mangorom na makahulong yak kanadinggan na gabe si turun nang dia tanggung jawab haporsion mamuka sadarion iyan tes situa lohot madihamu dang holak kamu na opat na gabe lohot goar situe dohok do tu keluargamu tu anak kamu bahkan olodo sahat tu akan nata pernah punahuni mamuka sadarion jowon ni halak mahamu amak situa inang situa jowon na mahamu akka pardihuta manang suami ni situaon suami ni situata ripe ni situa. Jowon na mahamu akaya nakon ni situon, anak ni situay. Jowon na masogot monodung marparumay kamu, parumain ni situay. Hela ni situay. Bahkan molodung adong haumamuna, porlak muna, beta tu porlak ni situay. Adong pananggamu di jolo jabu munai iyas atur tadado pananggan situai sude hona
Dakkolat tuhamu padite pe sungunido. Marmanuk padite sehol nakotor. Manuk ni padite teras si jebui. Nak buat manuk ni padita onin. Hape manuknya lahadi. Naneng dohono kuak kamanginang sudi naing madok satu hal. Dihirim do memang ikon tada jala tadi bedo. Tada tadi. Di tada jala tadi. Di tada do mana situa. Di tada do anak ni situa. Riba ni situa. Hauma ni situa. Pahapahanan ni situa. Jala tadi do sudi. Sumurung. Dok na situa. Dangadong madokon niang. Mau lihat ma alaulu hamu. Pelagi no ngate. Situa mahamu. Unang majo bang jolo pesium ma inna. Siya mulai honot tado. Ate. Tu keluarga, suami, istri, anak, mau lihat ma. Nasida na opatomma pilihan muna ng marga sonare. Dipilih kamu on tu debata. Na pasti moru dua notik kinod dihamu. Na pasti non amang mulai nata do situa olo na manaksanga mabay kopim. Molo amat tado situa inang daksanga bianon mabotseko o masulauda. Adong ulau di huria, adong use ulau ni keluarga, ho masuda, adong ulau kuria. Jadilah penopang tunasida. Penopang dan pendorong unang perongrong. Penopang, topak kamu. Jala pos dorohanami di si, ay nung nga dipilih kamu na sida Tuhaning. Keberhasilan ni sahalak parhubas ni debata sangat ditentukan oleh keluarga. Suami, istri, anak-anak. Mula kaama, ina, maing rupani unak pola girgir hamuna manukunya ka informasi sa Korea. Ayah harus king hatayamu. Madaw, dangi. Keluarga sintua tidak boleh terlalu kepo dengan apa yang terjadi di gereja. Suatu tersuk kamu, ya harus kamu king sermu, lingmem. Mulai sukun ay mada makatahatay na kisah kibah adong do rahasia jabatan unak sudi pabuabuhamu jala unak pula girgir hamu nak keluarga maboto nek sudi tugasmu menangyakon menopang mendukung ido ulau ni keluarga ni perhalado pos dorohanami di si alanunga dipilih kamu jala huidahame do ina 2 tahunon untakas do pamilih honon muna dinasida gabe songonak kana poso ni debata di pargugo debata ma amang inang situa na ditabisos sedarion gabe parhalado ni Tuhatta amin martang yang mahita mauliate mali Tuhan di hatam nong tolhas dito nga nami naung mamakulingi hami asa mangulu hami songonak kanong pinaluan ni Kristus. Kami hidup sebagai orang-orang yang telah merdeka dan dimerdekakan oleh Tuhan. Taridama ngulu na merdekai di ngulu nami marhite na so dipatuduk hatuban parhatubanan ni dosa so dipatuduk
hagiot ni pamatang namararo do pagpartodio behami. Alay gabi akka na makahulong akka nadinggan mangulahon akka nadinggani. Ali Tuhan say patao mahami. Marhite-hite hajong-jongan nami songonak ka ng pinaluan ni Kristus. Gabi torop halak makaporsiyay Tuhani. Mauliate ma diari sadaryon na yung pasahaton ni Huriam do ulaon hasit Tuhani tu opat ruas ni Huriam na mamilihod dirina. Tuhan pasahat tami dongan nami tuho sa ipargugui jala parsahalay manasida mangulag kalau ni pasu-pasu maakayan akon na pasu-pasu akka keluargana sa dohot ng nasida gabi penopang pendorong laho patuluson pajugom mo dia manami dohot inanamion. Tuhan mauliate rohan nami nang dia karuas ni Huriam nang mulak siya nakarumah sakit alanunga marhamelumon. Tuhan say jagay manasida ramoti dala pasikop akka hamalumon hay paso di nasida. Alay torop do nang akka dongan nami nadong do pe dirawat di rumah sakit akka na patupahon rawat jalan na toktong do pe madala ni pangubation nakpe nong dibagas na sida bahkan natungon sonari dirawat di rumah sakit ala parsahiton. Tuhan tung patardo na sida goar na sida di adupam nuaing hubuak kami may sudi itu adupam mo ali Tuhan tung topot manasida sada-sada apehon ma tangammo na marhuaso na laboki mangalehon tu nasida hamelumon tupahi akka ubat na akka sipanganon na tupahi nang akka upaya usaha na pinatupan nasida posrohan nami sudido nasida ikod dapotan hamelumon siyakko pasu-pasu ma bang tsunami na marlasiruhan sa daryon di ulang tahun ni bang tsunami pa 20 taoton parbisuki kapertugi nami laho mabuab bang sool lam tudinggan na lam patorok maaka parroha na burzu na dinggan roha dito nga ni bang tsunami asalam marsada margugo hami laho mangyahi tujuan ni bang tsunami jupang mamasyarakat na adilo na makmur tutik-kitik kinarong o tapi akka partahin na jahat asa unak sa diulan na sida akka na jahat na manggurgari manigay parsaoran nakasadaw ni bang suon asimaruham pinuji mahomarete Kristus Jesus Tuhan namin. Amen. Marede mahita laos tapasahat ma pilieta 2A do 2B tu panitia Estagotilon. Sinana
Masuk mahita tu acara napa sahat tontonan situa ujuma sudia kadonga perhalado pemahita tabay ma satu nga lingkaran mulai siat toro satu gicang bentuk U. Di tiki maredian non nomor 196 ayat 4 Roman non maka namin nang ditahbis di toro di lantai pertama di tangga pertama keluarkan no di pudi nanti maredian mahita 196 ayat 4. Hamualiak kadongan sahuriaon sadarion patupaon ni huriat tomma marhitena posona pasato tonan hasituaun tu opat halak nagsitua di huriat HKP Depok Daun. Akaun maguarna sida salon situa AMN boru baringbing, salon situa AR situ morang, salon situa NT boru napitupulu, salon situa W hutapea. Nunga jong nuaing nasida di son na itapilit bay situa di tunga-tunga ta. Naing Panginoon nasida ma paso-paso siya tuhatay. Asa margugo nasida mangulahon ulon nasida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulon nasituay hobartu naong niaturhon ni agid dan ni hakabipi. Pangaripunan ni ulaw situa di hakabipi. Sada. Pangula ni huria donasida mamata-matahon dongan akan pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida. Molo di boto nasida nahurang ture parange ni manang ise ikon picangon nasidai manang paboan nasida tu uluan ni huria asa di pature. 2. Mendasdas ruas ni huria tu parmingguan dohot manakasi alana ubaen nasoro. 3. Mendasdas sudut nauposo asa odop rotu parmingguon jala makarikoton parbinotoan. 4. Manikir akan namar sahit jala paturehon narikot tunasida dohot nasa natar patupasa. Alain narumikot pasingoton hatani debata tunasida dohot tumangya kosa. 5. Mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napogos. 6. Mangapuli akaparugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. 7. Mangurupi paturehon akaguguan dohot ulaw narikot tu harajaon ni debata. Nung atakas dibigi hamu pangaripunan ni ulaun ni situa. Ope hamu na hinaholongan naing takas boton nami buruzuni rohamuna mangaraduti ulaw kasituanui. Di baheni alusi hamu manahusukutonon. Parjulo naolo do hamu mamarangehon parange natama di juru ni debatado di juru ni zolma. 2. Naolo do hamu majala ulaw kasituaun songonong di pajosol odeng tu hamu. 3.
Naolo dohamu mangaraduti sudi sian nasa roha, dohot sian nasa gugumuna hobar tuhatan ni debata. Molo naung sadaro hamuna mangului jalan marpadaton sudine di juru ni debata, dohot di juru ni dong atas sahuriaon dok hamuma alus muna. Maret demahita 700 sada ayat sada. Sebelah kiri. Sebelah kiri, ya oke. Oke. Atong masih jalangan mahita pabua hotni padan muna jala pabua naulu hamu rabdo tami mangulahon ulauni aho pasahaton tuhamuna watinso hutapea pasahat ma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadia amin bersinggah maho caloma pasu-pasu siat Tuhan sai di parrohai Tuhan de bata ama aman itu hatta Yesus Kristus maho marhite-hite toddi porbadia maka burjuhon siulomu na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata ditongani hurianai amen. Oke, boleh memulai. Silakan kembali ke tempat lagi pelan-pelan. Nanti. Maju. Atong masih jalangan mahita pabua hotni padan muna jala pabua naulu hamu mangulaun ulaun debata Arab dotame Ale Alexander R. Situmorang pasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohotot di perbadia amen. Sai di parrohai Tuhan debata ama ni Tuhata Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia maka burjuhon siulomu na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata di tonga ni huriane amen. Ya, silakan.
Atong masih jalangan mahita pabua hot ni padan muna dohot pabua naulo hamuna mangulahon ulaw no debata Arab do tame. Ale apu manatap normawati barimbing. Pasahat matuho tohonan situa di huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata, ama ni Tuhan Yesus Kristus maho, marhite-hite tod di perbadia, maka burjuhon siulonmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga ni hurianai. Amen. Silakan. Atong masih jalangan mahita pabua hot ni padan muna dohot pabua naulo hamu mangulahon ulaw ni debata rap do tame. Ale neti Teresia napitupulu kupasahat matuho tohonan situa di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot tod di perbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata, ama ni Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite tod di perbadia, maka burjuhon siulom, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga ni hurianai. Amen. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gitsang. Maulia tema rohanami tuho ala ni asini roham diakka dongan namion. Sai tabaima tu rohana sida akasilehon-lehon ni tod di perbedia. Asalam marroha jala margogo na sida mangaradoti tohonan nasahatu na sida sadarion. Asima roham dohok disudi ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion nasida be jalalam ture parangin nasida mangihut toko. Sungguh lima rohanami asa masih haholongan. Unang adong si picangot dihami. Asalam rarat harajonmu jalamar mulia guarmu nabadiai. Amen. Atong hamuna dok pakok kamu ma tuhuria. Boima tu kiri kanan keluarga, samping kiri kanan, silakan. Enggak, samping ya naik aja. Hamuna dengan sahuria di HKBP Depok 2 Zakon hamuma nasida di bagasadame sudema hitaon manggugu tumangyakon nasida asa majadi ulaun nasidai huhut makorhon hasangapon di Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai. Mula mahamuna tu inganan muna sunguni mado akadonga perhalado. Pinasahak matiki madokata mewakili ruas ni huria.
Horas amang inang, selamat hari Minggu madihita saluhna, mulate madi Tuhan, mulate manang dia amang padita Dr. Andus MD, Andus M. Sitorus MD, suang-suang inang padita M. Burusi Majutak STH, suang-suang inang Parhalado, saluhuna amang inang terlumobi di hamu amang inang na baru majalo tahonan naguk kasituaon ima inang situa MN Buruweribing sian sektor 2 inang situa NT Buru na 70 sian sektor obat amang situa AR Situmorang sian sektor obat amang situa W Hutapea sian sektor 10 nunga di tabal kamu amang merhite naposona gudang do natarju alai otik do na terpilit songon na mewakili ruas ni HKBP Depok Duon upasat kami mulate tuhamu amang inang songon inang do keluarga na mendukung kamu di siala hare deun ni rohamuna majalo hasit tuauni tang yang nami amang inang tutuhani saya dipergugui Tuhan mahmu melayani huriat tahun song-songon inang di sektor ta masing-masing songoni majo hata nabui upasat hami songon na mewakili sian ruas sektor songon hami sian sektor obat sina horas mari tasalukna Nasama mandukata mewakili Parhalado. Salam horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Nahu parsa ngapi hami amang padita uluan amang padita Dr. Andus M. Sitorus MD. Nahu parsa ngapi hami inang padita fungsional pendeta M. Burusi Manjuntak STH. Nahu parsa ngapi hami amang inang ruas HKBP Depok 2. Songoni nahu haulongi hami haha anggi pinaribot nahu haulongi hami dongan saulaon situa manang Parhalado HKBP Depok 2 dison jongjong hami songon mewakili sian Parhalado parjolo sahali hasangapon puji-pujian do hamulia omma di debata do di Tuhan Yesus Kristus Raja Nihuriai ala sahat tu sadarion tepat di 10 itu Agustus 2025 ngata bagian aking pangaripunan na marhite jamita manogot dohot jamita di jam sia dang pola gajang dohonon nami holan hata mauliate do tu sude ruas HKBP Depok 2 sian namet-met sahat nama godang songoni terlumobi sian ruas sektor per sektor sian sektor sada sahat tu sektor 10 alana tanpa dukungan sian ruas selama 2 tahun dongan nami nong itabalhon sadarion gabisit tua ditiki learning marsiajar alai tarlumo bima
sian keluarga, anak dan istri atau suami atau keluarga besar yang selalu memberikan dukungan. Kuboto hami doi takas alai di pangaripunanna mauliate matong diamang uluat doho di inang padita natotong mangalehon persiajaran sahatu nagabe boy ditabalhon manang ditahbiskan gabe dongan nami saulaon ngahot be gabe situa di inang ente nyonya rumah horbo ente buruna 70 sian sektor opat di inang AN buru baribing nyonya manurung sian sektor 2 di amang AR situmorang boru simangucong sian sektor opat dohot songoni di amang situa beboy dohonon Patinso boru pangaribuan. Harapan dan pesan nami sisa daulaun mahita makobasi di ulaun ni HKBP tarlumobi di HKBP Depok 2 di ganup sektor mauliate ma di haradino ni rohamu saya di pargogoi Tuhan ma amang dohot inang dinarap hitamangula diakka ulautta totong mahita marsi ajar-ajaran jala marsi ajar mahita naking ngadi jahahon naking pitu ulaun ni situa rap marsi ajar do hita rap marsi paingotan diakka hahurangan di pakkobasion hata naparpudi do honon nami ma sai di pasu-pasu tuhat tama sude akka ulau taparhalado di namangulahon akka ulau tasiganum ari baik sektor per sektor baik akka kategorial sian kategorial semirna sahat tulansia jadi margogo mahita rap mangula mahita tuhat tamana marsangap donon nami ma mauliate godang dihita saluhut marsangap matuhatta salam merdeka horas madihita Marede mahita laos jongjong mahita saluhutna taman namin na di Banua Gijang kodo hararuan ni saluhut silahon lehon nading kando nasa libasa na mauliutus pasatami masyan na nilahon mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di zulum pasu may jarramoti asa ho parhasyak kami pilihan nun pati bulhok karazom mo dito nga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalamu tadda hami gurang ni silahon lehon mito hami asalam girigir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Halia manami na di Banua Gijang say pinurbadia magwarmo say Roma harazon mo say saot malomo ni Roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang
Lehon matu hamis sedarun hangulu ciapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami, unak kami togi tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Welek mahita kamanginang tinggal maju hita unang jong namulak. Hari merdeka sonari aladong musik si bagian non. Alead dorang mengarade sektor onom saminit tiki dihami ada unak yang kadong ap situan na sumuhi marputo rupe pakai hami tikion. Huro masudia ka situan na. Jadi diingat Masolohita asa dibagi kue ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Molonung keluar dakon na bagi be. Na dibogasam manot dibagi. Ate. Nasa satu tim konsumsi supaya membagi di dalam. Nasa sektor onom.
Yes. Rohamu kenar, sawer hamu. Agustus tahun 45, itulah Hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa. hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia Bela negara kita. Sabili jalo makue hari kemerdekaan. Musude begemai, sailas roha kumandoi. Sonani tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Tondi nama ngajaria, karban marlas ni roha. Sonani tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Narohaki, airang soboy bemagoi. Matanado, mamerenga, pinggol natu mangihona. Sonani tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Tondi nama ngajaria, karban marlas ni roha. Sonani tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Bus Jesusi, kamu sudah begemai, sailas roha kumandoki. Sonani tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Tondi nama ngajaria, karban marlas ni roha. Sonani tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Di paima do beak ka manginang, panupahe se kamu saluna. Kiris me do kiris. Pinggol natu mangihona. Sonani tiki, Dung jupang Yesus Tuhaki. Tondi nama ngajaria, tarban marlas ni roha. Sonang ni tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Lanjut. Lopton niki ay nang dito bus Jesusi. Hamu sude begemai, sailas roha kumandohi. Sonang ni tinggi, dung jupang Yesus Tuhaki. Tondi nama ngajaria, tarban marlas ni roha. Sonang ni piki,
dung jupang Jesus tuaki. Narohaki tung nasoboy bemagoi matanado manataba pinggol na tu mangihona Lutang Jesus tuaki tondi nama ngajaria tarbaik marlas diroa sonangi tiki dung jumpa Jesus Maule ate amang inang Thank you, thank you, thank you. Ero suta kaulon sorok kuben. Bang namaret de utakaul. Ay marpoto naman nga selesai. Oh, ya. Tama to malet. Molo sodapot do pekuena boy do di salo. Alay dang boy dua.